Joo, rapas! Siin on Team Crafters. Mina olen Joosep ja räägin teile siis vahepeal, mis Fifaga oli juhtunud, et põhimõtteliselt olid serverid maas koos Originiga ja ma ei saanud sisse, et varem filmida. Aga nagu te teate, leidsin ma siis kohe endal vastase meie järgmiseks tournamendi matchiks. Mingi reaali mees tundub ja tundub, et chemistry on halb, on 68. Aga tal on mingi Higuain, Hamšík, tal on Sirigu väravas, okei, okay. Võib osutuda raskeks. 81 on reiting, proovime ära teha, vaatame kuidas läheb. Loodame, et pass töötab, loodame, et kõik töötab. Ja alustame. Hoba! Ruben Castro 1-0, mis asja? Oi, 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 bla! Mis mõttes? See oli praegu mingi, ma ei tea, sot 60 sendine vend või sot 70 lihtsalt. Niimoodi. Aga ei tasu siin õigata enne õhtut, et tuleb edasi mängida kiiresti. Ah! Ruben Castro! Boom! Posti! Mine kanni, posti! Oh, ma mõtlesin, mida ma teen selles momentis. Mingi välisvint ka veel vasakuga. Ongi. Isco! Isco! Isco for Real Madrid! Isco for Real Madrid! Oma! Boom! Oi, jah! Jälle! Tsenderdus! Ei saa lööki! Ei saa lööki! Äkki nüüd saab! Isco! Isco for Real Madrid! Oi, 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 oi! Isco for Real Madrid 2-0! Mängime surnud! Tehtud, 2-0! Ma ei oska öelda, mida... Hüübla! Mida väravad, what the fuck? Need on kõige sagedasemad kuradi väravad, mis lüüakse üldse Fifase. Kõigepealt header vastu väravavahti, siis väravavahti suuda püsti tõusta ja siis mingi libistamine lihtsalt. Täitsa haige ja ei kaitsend ära. Courtois ei suudnud praegu. Jah, niiku nii, üks minut oli, jah, läbi. Pool aeg, pool aeg, pool aeg. Ai, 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 ai. Okei, proovime säilitada veel seda vanat head mängutempot. Ei, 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 halb koht! Lõnna, kui! Ei, jälle mingi kobin perse ja minu kas jakk ka veel! Oh my god! No, top klaas! Mine sitale, kõrra mu kaitse kas jakkid praegu täiega lihtsalt! Issand jumal, oot, ega see nalja pole, see kurdi tilli käristaja tuleb välja võtta, kurdi Ruben Castro. Nüüd keerab tema mul sitta, türa soldado, sina saad oma kuradi võimu nüüd näidata, mida sa oskad teha, türa. Ja Muni Ain, mis mõttes? Sa ei suuda mitte midagi. Tuuan uued kurdi mängijad sisse, vaatame, kuidas siis minema hakkama. Ma pean võitma, ma ei tohi kurdi kaotada. Soldado! Vaaaai! Jaa, sööda pall auti ka veel, no ong! Oi jah, pergele küll, mida ma teen? Hoba! Kedira! Mööda! What the f... Oi! Jaa, Starrits on läbi. Tule vastu! Täitsa pekkis, mis kas jakk toimub. Ei tule! Yes! Väga hea, goal kick. Boom! Soldado tee ära, oma! Ei! Oi, plea, see on nii napikas! Corner rafas! Pujol! Oh, yeah! Goal! Oi, plea! Goal! Yeah! 3-2! 90 minut! Fuck! Yeah! Mul pole häält! Oi, plea! Pujol näitab käega! Küsib käega, vaadake! Näed, õstis käe! Vaadake nüüd! Ava! Laksti! Me oleme edasi, plett! Ultra defensive!
3-2 ja meie edu püsib edasi. Ruben Castro, Isco ja Puyol. Oi bla. Oi bla, rahvas, oi bla. Täitsa pekkis. Ma arvan, ma teen järgmise mängu ka kohe otsa. Me oleme mingi manu pooldaja vastu. Et vaatame, kui tugev ta tiim on siis. Okei, 75 ja 55. Tal on mingi Drogba, Arteta. Kaitses on, ma ei tea, tal on Oksi kasutab ja Ben Arfa, mõlemad on kiired. Drogba ründes, tema võib olla ainult ohtlik kauglöökides, aga kiirusega ma suudan, mis ma arvan, kaitsega ta maha võtta, nii et ei tohiks olla suur tullu. Aga proovime mängida see eest. Aga jah. Courtois. Ohi! Oba! Ja 1-0. Ruben Castro. See oli siuke nii ja naa ära. Ma pole varem minu meelest sellist löönd, et nagu täiesti tühjaks jääks, et nagu kaitse ei markinud üldse, et kemistri vaata tundub. Sest kõik kolm meest jooksid miski pärast ühe mehe peale. Et midagi läks neil sassiga lul kaitse, tundub. Oi, minuga seakkusid vära peaks tulema. Courtois! Täitsa haige! Courtois, mida sa teed? Issand jumal! Ma kingin väravaid vastastele praegu. Täitsa pekkis, ma ei tea, lihtsalt kuradi väravaiga kas jakinud. Jaa, kuida... Neil on kemistri alla 100 ja nad tulevad siukse lammutustööga läbi lihtsalt. Mis toimub, ma ei saa aru. Pass, tõuse Veela, oba. Ja nüüd Veela läheb. Ja nüüd Veela läheb. Ja nüüd Veela läheb, rahvas. Opsti. Oba. Oba. Oi, joh! Villa, kena. Nii. Ja tuleb korner Juan Fran. Kõrval. Isco! Uus korner. Nii, vaatame, mis siit tulla võib. Tegelikult oli minu mõelest käsikastis. Puyol küsib. Jaa! Jaa, Drogba saab palli. Pim. Ruben Castro! Hoba, olemas! Ja 2-1! Chip! I love chips! Mulle meldivad jalka chipid ja mulle meldivad krõpsud chips! Chips! Oh, free kick, lols! Rahvas, free kick 32 jardi pealt! Kes meil on? Kas meil Villa oskab lüüa? Ammusin Villa välja! Kes meil on head lööjad? Pohui katsetame Isco... Ei! Kes see oli? Kes see oli, keda ma nägin mingi ilm? Xabi Prieto. Xabi, proovime Iscot. Let's katseta. Ah! Ei! Oh! Fuck! Ma jäin hoidma! Ei! Tähendab! Oh! See ei loe! Ma kogemata, rahvas! Hoidsin seda... Või näeb, ei, ma ei olnud mitte midagi! Kulutasin aega lihtsalt free kickiga, nahui! Ja siis ta juba oli ära löönud! Pergelee, ma ei saanud free kicki lüüa praegu! Jälle minuga see hakki! Tule vastu, Courtois! Jee! Võit! Me oleme finaalis! Vist! Oota! Jah, ja me olemegi finaalis! Ja finaalmängu nüüd tuleb oorata, rahvas! Nii et, olge tublid! See oli FIFA episood! Tundub, et jumal on minuga! Nägemist!